Nama Gowa berasal dari kata goari yang berarti kamar atau bilik, yakni penghimpunan di dalam suatu tempat atau ruangan yang juga disebut gua atau liang untuk tujuan merundingkan siasat perburuan yang dalam bahasa Makassar diistilahkan dengan kata a'goari. Sebelum hadirnya Tumanurunga, Gowa berbentuk kerajaan-kerajaan kecil dengan perwakilannya masing-masing yang disebut dengan Kasuiang Salapanga. Masing-masing Kasuiang Salapanga tersebut adalah Kasuiang Tombolo, Kasuiang Lakiung, Kasuiang Paramparang, Kasuiang Data, Kasuiang Aganje'ne, Kasuiang Bisei, Kasuiang Saumata, Kasuiang Kalling, Kasuiang Sero, di bawah pengawasan Paccallaya. Sebelum hadirnya Tumanurunga, kondisi Tanah Gowa senantiasa dilanda perang saudara. Kekacauan telah melanda negeri, perampokan, pemerkosaan, dan saling membunuh di antara mereka terjadi di mana-mana, tak mengenal siang ataupun malam. Karena kekacauan semakin tak bisa dihentikan, Kasuiang Salapanga menjadi sangat resah. Kasuiang Salapanga akhirnya bersepakat untuk mengadakan musyawarah. Mereka berkesimpulan bahwa terjadinya kekacauan selama ini dikarenakan tidak adanya satu pemimpin yang mempersatukan mereka, mempersatukan rakyat. Mereka pun saling menunjuk agar sudi kiranya menjadi pemimpin di antara mereka dan dapat mempersatukan rakyat. Ri anne sike'dekanga, repa'-repakki' nabattui kajariang taniminasaya. Nia' aremi pirang bulang, Daeng? Taniassengami bilanna siapa aremi tau mate ri passiba'jiang. Iye, Daeng. La'bipa ia ri nikanaya pa'lukakkang. Siondang-ondammi tu ma'buttaya. Tanikana allo, tanikana bangngi. Nakulle ianne nakamma, lanri tenana pangngulu. Paralluki' kapang ampasse'rei nyawata, nakipasse're pattujunta. Tabe', takupolong bicaranta, apa tabakananta sari'battang? Tabe' mamo, nakipammopporanga', Daeng. Erokku, ikatte baji' ampangnguluiki'. Tabe', takupolong bicaranta sari'battang. Tabakananna sari'battanga, ikatte a'jari pangngulu ri sikontu tu ma'buttaya. Battuanna, sollanna nania' narekeng tu ma'buttaya, sollanna nania' napacciniki punna nia' ero' nagaukang. Sollanna Nania' ampasse're nyawana tuma'buttaya kapang, Daeng. Iye, kammaminjo kapang, Daeng. Tassatu pun di antara kasuyang salapanga bersedia untuk menjadi pemimpin, dengan alasan tidak mungkin mereka menjadi pemimpin di antara mereka dengan status atau derajat yang sama. Akhirnya, mereka bersepakat mencari pemimpin sambil berdoa kepada Yang Maha Kuasa agar mendapatkan satu orang yang bisa memimpin mereka dan mempersatukan rakyat, dan tentu saja bukan berasal dari golongan mereka. Teai, teai, na, na, teai. Teai, teai, na, na, teai, teai. Takontua minne mae. Takontua minne mae. Ri mammentenna paconroka ri Mangkasara'. Ri ma'gencuna badi' Karangkijang. Ri manggaluru'na bombang tallua. Ri makkanjara'na tunrung pakanjaraka. Orang-orang yang berada di Bonto Biraeng melihat seberkas cahaya di atas langit, bergerak perlahan-lahan turun ke bumi menuju sebuah bongkahan batu perbukitan di Taka'basia. Dialah Tumanurunga, seorang perempuan cantik diturunkan dari kayangan oleh Yang Maha Kuasa di tengah hutan lebat yang dikenal dengan nama Taka'basia. Di tengah hutan Taka'basia, Tumanurunga sedang menikmati indahnya malam hari bersama dayang-dayangnya. Di bawah taburan bintang gemintang, di sela hembusan angin yang bertiup mengitari bumi, Tumanurunga bersama dayang-dayangnya bercengkrama dengan kesunyian rimba, tempat ia pertama kali berpijak di bumi. Eranga nai' ri bulanga, nakusambei kanro tau toaku, teai bunting lompo. Teai garancing berang, teai cidu' banranga, teai sigandong-gandong bayara rokeng. Kasuiang Salapanga dengan dipimpin oleh Paccallaya menemui Tumanurunga di tengah hutan Taka'bassia. Mereka menjemput Tumanurunga menjadi Raja Gowa. Dialah yang pertama meletakkan dasar pemerintahan di Gowa. Dialah Raja Gowa pertama. Nia'ma' anne, lanri ikau mae nialle kikaraengang. Baji' mako antu kau nukaraengamma' sallang. Kuma'dengka, kumangngalle je'ne'. Iakanneng bainemmang tama'dengka, tamangngalle je'ne'. Olo ikau mamo seng kikaraengang. Anne nualleku karaeng. Akkanama' numammio. Anginga' nuleko' kayu. Karaeng mako ikau, ata makkang ikambe. Na punna ia massongkang, tama'lembarakkang. Punna ma'lembarakkang, tamassongkang. Akkaraengma' anne. Mingka badikku tamakkaraeng. Akkaraengma' anne, mingka paralakkengku nakke tonji ampatangi. Tanupatangi jangang sikayuku, bayao sibatuku, kaluku sibatuku, rappo siliserekku. Nupatangi siratanga nupatang, nusambei siratanga nusambei, nuballi siratanga nuballi. Tanutappakkiai pangnganuammang. Ikambe tanaka'do' bassinu. Ikau tanaka'do' bassimmang. I Sambila Batu. I Sambila Batu. Sipasa'ra ba'dili'. Sibuccu sapatu Balanda. Kasuwiang Salapanga bersama rakyat dengan dipimpin oleh Paccallaya membangun istana kerajaan untuk Tumanurunga, yang kemudian dinamakan Istana Tamalate, karena daun dari tiang-tiang istana tidak layu selama pemerintahan Tumanurunga. Tombai, karaennu, to Gowa! Sombang! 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 Sombangku! Ati maci'nong. Ati maci'nong. Muri-muri tamalla'ju. Muri-muri tamalla'ju. Sitanro katupepe. Sionjo palantuka. Setelah Kerajaan Gowa diperintah oleh Tumanurunga, kehidupan rakyat Gowa yang dahulunya kacau balau berubah menjadi aman dan damai, tentram dan sejahtera. Walau kehidupan rakyat sudah aman dan damai, tentram dan sejahtera, namun kasuiang salapanga kembali diresahkan oleh keadaan Tumanurunga yang belum juga bersuami. Tukkuru' maki' anne sari'battang, paralla'mi karicuanga ri Butta Gowa. Iye, ba, kamma tojengi sari'battang. Baku'na, karaenta Tumanurunga a'jari pangngulu ri Gowa. Nia'mo napaciniki tu ma'buttaya. Tabe', takupolong bicaranta sari'battang. Tanipala'-pala' narapikki rapi'na karaenta Tumanurunga. Antekamma sallang tu ma'buttaya ri Gowa? Apa tabakananta sari'battang? Karaenta Tumanurunga, se're baine. Inaimo sallang lansambungi kakaraenganna ri Butta Gowa sari'battang? Kamma tojengi bateta appau sari'battang. Punna kammantu, inaimo akkulle sipakkalabiniang karaenta Tumanurunga? Mallakka' bassung! Mallakka' bassung! Mallakka' bassung! Mallakka' bassung! Mallakka' bassung! Mallakka' bassung! Tak satu pun dari mereka yang bersedia menjadi suami Tumanurunga dengan alasan takut terkutuk atau terkena karma dari Yang Maha Kuasa. Terdengarlah berita oleh Kasuiang Salapanga bahwa di tepi pantai sebelah selatan, dua pemuda perkasa sedang berjalan memasuki wilayah Kerajaan Gowa. Masing-masing adalah Karaeng Bayo dengan kelewangnya yang bernama Sunda dan Laki Padada dengan tombaknya yang bernama Tanru' Ballanga. Kasuiang Salapanga menemui Karaeng Bayo dan Laki Padada dengan maksud agar salah satu dari mereka sudi kiranya menjadi suami Tumanurunga. Tabe' tumala'biriku. Nia'ma' anne battu, lanri erokku ampasikalabiniki siagang karaengku Tumanurunga. Nupanaung mamaki' lagi ri kali'bona buttaya. Ikau patannaya kampong nanitarima. Apa-apa pole, nanipanaiki ri coppo'na kalukua. Inaimo tau tamangkarannuangi? Karaeng Bayo akhirnya diantar oleh Kasuiang Salapanga dengan dipimpin oleh Paccallaya untuk memperistri Tumanurunga. Sementara Laki Padada melanjutkan perjalanannya untuk mencari mustika Tammate. Ammempoa, appaenteng kulantu', appatadang-sadang. Langi', butta, sisambe-sambe tatto'ro ri mata le'lengku. Akkuta'nanga ri anging ta'muria, ri pucu'-pucu' mammadoa, patompokanga cinnaku, paentenganga sumangakku. Tumanurunga bersama Karaeng Bayo menyaksikan I Mas Salangga Barayang, putra tunggalnya, sedang berlatih silat di usia 10 tahun. I Mas Salangga Barayang adalah seorang yang kerukut, tau sala-salang. 3 tahun dalam kandungan, dilahirkan dengan bahu miring sebelah, Mas Salangga Biraeng. Pusaranya besar seperti baku-baku karaeng, telinganya lebar laksana tampi, sementara kedua kakinya sama panjang antara yang memanjang ke depan dan yang memanjang ke belakang. Matanya dapat melihat semut sekecil apapun bergerak di tanah Jawa. Telinganya dapat mendengar sehelai rambut pun yang terjatuh. Hidungnya dapat mencium bangkai kerbau di tanah Bantaeng. Anakku I Mas Salangga Barayang. Ruai pammatainna namalompo buttaya. Uru-uruna Karaeng Ma'gauka, malambusuki namangngasseng. Makaruana, punna ma'rurungi gauka ilalang ri pa'rasanganga. Cinnaku teai pare-pare. Cinnaku teai pare-pare. Sumangakku teai belo-belo. Sumangakku teai belo-belo. Kini, I Mas Salangga Barayang sudah berusia 17 tahun, putra mahkota Kerajaan Gowa yang gigih mempelajari segala macam ilmu, khususnya ilmu bela diri. Nakku mappaenteng siri', mappala'bang pacce. Bolikka ri tangnga-tangnga samborikku. Bolikka ri tangnga-tangnga samborikku. Lappassanga sitallangngang punna paleng latallang. Lappassanga sitallangngang punna paleng latallang. Lappassanga siri'bakkang punna paleng lanri'ba. Lappassanga siri'bakkang punna paleng lanri'ba. Lappassanga sitallangngang punna paleng latallang. Lappassanga siri'bakkang punna paleng lanri'ba. Tumanurunga mengundang Kasueang Salapanga, Paccallaya, dan semua rakyat Gowa. Untuk menjadi saksi bahwa ia sudah menyerahkan takhta Kerajaan Gowa kepada I Mas Salangga Barayang sebagai Raja Gowa kedua. Somba Karaeng tu Gowa! Sombangku! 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 Ikau tuma'buttaya ri Gowa. Kukio' ngasengko andallekang ri kamma-kammayanne. Na lanri nia'na masarro malompo ero' kupappila'bangang ri kau ngaseng. Kupappila'bangangi ri kau ngaseng angkanaya kakaraenganga ri Gowa appakkaramula ri kamma-kammayanne. Kupassareammi mae ri Massalangga Barayang. Na lanri inakke, narapi'mi pammoterangku mae ri assalakku. Andallekang ri Bataraya. Anakku, I Massalangga Barayang. Ta'galaki nanupajappa kakaraenganga ri Gowa siagang baji'. Ri kaui parannuanna tuma'buttaya ri Gowa. Pappasangku ri kau, ta'gala' bajiki anne nawa-nawa appaka. Uru-uruna malambusu'. Makaruana mangngasseng. Makatalluna mabarani. Makaappa'na malammoro'. Sombai karaennu tu Gowa! Sombangku! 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 Tabe'! Kipammopporang mama' ri dallekang mala'biritta, ri sa'ri karattuanta, ri empoang matinggita. Inai-naimo sallang karaeng, lambunduki Butta Gowa, lambangkai sumboku, lampatinompongi barombong. Inakkemi sallang karaeng, a'baliang sibarambang, silangeang jaranna. Kamma tomma sallang karaeng, buaja lamangngella', mangngiwang lanra'bukia. Iami anne karaeng, atenna Butta Gowa, parru' lolona barombong, barambang bete-betea. Tabe', salamakki'. Napilari maki' Tomanurunga assayangi ri bili'na. Ternyata Tomanurunga tidak mangkat, melainkan raib atau menghilang di biliknya. Perhiasan miliknya yang ditinggalkan adalah masing-masing mahkota yang dikenal dengan nama Salokoa, gelang, anting, kalung. Rakyat Gowa pun berkata,